Tripura GBO gam tangi malaya bono reference nai sung tabong kla Hyderabad telangjak Hyderabad telang mani sung rang kri boi hoi sung telang thangka aro sung rang kri khano taku khoro kisama sari oi kla sel help group kisa sung help manai sung telangi thanglaika hingga ke tabo sung aro torman bisingo sini rang paisogoi tongkha tabo kono phang khlainai krikha doctor to sabo na rugi hamin thangnai tun kun tawana de nai pana sini rang krikhani bagai sung tabo tiklai tui phane kuno lamo krikha phane bagai sung tabo sung bisa sahijoro nai tongjo sini takhuram na sung narok sahijori angba sung kono bono rugini tiklai tui phaimani lamo krikha sung gake jotoni thane ang koino sobo ang bisa sahajaman kangklai ani rogi hamai phai manano amne sum thane ang jotoni thane sawo koye jotoma anu sahajo kisari ko jadi ani basa salabo kurija borismi ani basa khorok tam tongmani hamjuk thangka gnoi glom klok ko sota banogo tongo gabo borija ba kono bor digri manjaya haina ang sachongmang bura tui rabat anani cost ang bahino gastric ro gana kono phano samung khakam ko khlaimia haipanang rang paisa nangai tongmani bagai ang cost khoma tong dile no rabat anaro cost khona raima tong jabu tam nai nang ang tabo nai men heglai joto lukulon thana nang kisa saijo manum suwo ang saijo mai ke kono thangna nilam ho korikha rugi kheboro rugi henglo tabo Hyderabad tabo kalaija operation khaija kong tongkha tabo rugila sabo ni tam ko ani loge abo ka jagan bungra lo boro noni popa ani jagani ko ang tomani paran bumong klo mo kaisa jeloi para sini yang komala bagan bakha komala bagan ko jotoni siwo abo komala bagan bakha ne oro o parking otongte ani nok paran hunoi tongo ani paran bung jeloi para kla ani mong hongka ba ononto koloi hingke ani berin bung gloi kap ti gabin paran kai ko tidu khambara ayang ko ne sawt ripa tidu khambara kolai bin para hingkai sal bosogro moi Hyderabad ni hospital tabuk tongi Hyderabad sung 8 तारिख थांमनि अगस्त 8 तारिख थांमनि तिनि बाय हिंकले के तिनिवो अगस्त 2022 17 तारिख अनिता खौरब आनो खबर खनावै पानि पेमेन्ट बागै नरना पाइफ्ले हामै मारो के ani loge no rogi hingklai omo hingklai ani sajuk joten ko so gake sung semana august mas ni simena sengjak boni rogi sung oro thela kongo yan masini kha ipono oro to kisa ari go khlainen bagai ipono bono orong liya sung agotla tlangai sonography khaika sonography khaikani